Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk menambah semangat tiang, saq masih tecampur kance ngantok-ngantokan. Jadi side dendeq lemes laloq entan jawab salam. Kali sekali jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Mustafa, Sayyidina wa Nabina wa Habibina Muhammadin ahlut tuqa wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina wa habibina wa syafi'ina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, la nabiyya ba'dah, wa ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudariku, hadirin hadirat, jamaah pengajian yang tiang muliakan, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah tiang ngiring pelungguh sami memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada pagi hari ini. Alhamdulillah, kita semua dihidupkan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita bisa melaksanakan kewajiban kita berupa salat subuh berjamaah yang kita lanjutkan kemudian dengan menghadiri majelis ilmu di masjid yang mulia niki. Maka mudah-mudahan lebih-lebih ini adalah tempat yang mulia, hari yang paling mulia, kita berbuat amal yang mulia. Mudah-mudahan kita semua yang hadir di tempat ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah jamaah, kalau Allah sudah memberikan kemuliaan, maka tidak ada seorang pun yang akan bisa menghinakan. Dan insyaallah, amun manusia mulian pada manusia, mungkin sangat merasa balesan, berembe entan tehadapin, berembe entan telayanin. Kalau tiang pelungguh sami memuliakan sesama manusia, taruhlah tiang pelungguh sami mulia. Kadang-kadang kita, alhamdulillah, saq masih taoq kewajiban leq dengan toaq. Ini kemudian dengan toaq di atas segalanya. Kita berjuang, berkorban kadang juga untuk orang tua. Orang tua kita muliakan, maka Allah akan muliakan. Contoh lain dengan saq muliakan atasannya, orang yang dia hormati, maka dia akan berbuat hal-hal yang sangat, kemudian berbuat, melakukan amal perbuatan yang bisa memberikan kenangan-kenangan yang indah untuk orang yang dimuliakannya. Maka kalau Allah memuliakan kita manusia, insyaallah, sekeq jamaah, surga tejanji, insyaallah. Mudah-mudahan ada tican tiang pelungguh sami saq hadir di majelis ilmu niki mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan teican adeq mauq baik maraq istilah ite leq dunia, surga dunia, leq dunia adeq mauq surga. Istilah surga dunia niki berembe kenen? Dengan saq paling seneng, dengan saq paling culuk, dengan saq paling bahagia. Lebih-lebih mudah-mudahan adeq mauq surga Allah Taala eraq di dalam kehidupan akhirat. Jamaah yang tiang muliakan, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sekian hari kita sudah melewati bulan suci Ramadan. Doen tiang pelungguh sami selalu, mudah-mudahan adeq teterima baik pada amal ibadah. Mudah-mudahan puasa kita, qiyam Ramadan kita, yakni salat-salat tarawih yang tiang pelungguh sami laksanakan, yang mana kedua-duanya nike dijanjikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mengampuni dosa salaq tiang pelungguh sami yang sudah lewat, dosa salaq tiang pelungguh sami yang sudah berlalu, yang mudah-mudahan dosa salaq tiang pelungguh sami Lalu kemudian di hari Lebaran kemarin kita sesama manusia, hablum minannas, kita bermaaf-maafan. Mudah-mudahan Idul Fitri dengan harapan kembali suci, kembali bersih, tulak maraq kanak saq baruq telahiran langan tian dengan toaq. Mudah-mudahan kita kemudian bersih dari noda dan dosa. Dan tentunya kita faham, kita mengerti bahwa pendidikan pesantren Ramadan selama satu bulan nike mendidik tiang dan pelungguh sami menjadi la'allakum tattaqun, menjadi hamba-hamba yang bertakwa. Kewajiban tiang pelungguh siq Allah Ta'ala puasa sebulan nike tujuannya adalah adeq jari panjak Allah yang bertakwa, di mana sifat orang-orang yang bertakwa Allah sebutkan di dalam Al-Quran, surat Al-Imran ayat 134, 135. Laguq sendeqman nike di ayat 133 Allah perintah tiang pelungguh sami dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard, uiddat lil muttaqin." Leq ayat niki, Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang dan pelungguh sami tesuruq, teperintah siq Deside Allah Ta'ala untuk bersegera meraih ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mudah-mudahan maraq atur saq baruq nike, dengan puasa tiang pelungguh sami, dengan ibadah malam yang kita lakukan dalam bulan Ramadan, adeq tican ampunan Allah Ta'ala. Dan Allah juga perintahkan di lanjutan ayat nike, "Wa jannatin arduhas samawati wal ard." Bersegera kalian meraih surganya Allah. Surga Deside Allah Ta'ala nike arduhas samawati wal ard. Luasnya adalah seluas langit dan seluas bumi. Langit dengan pituq lapisan jok atas, bumi pituq lapis jok bawaq. Menike keluas surga Allah Ta'ala yang teican untuk sai, uiddat lil muttaqin. Tesiepan siq Deside Allah Ta'ala untuk panjak-panjak hamba-hambanya yang bertakwa. Tersebut siq Allah Ta'ala di ayat berikutnya, di ayat 134. Ciri-ciri, sifat-sifat dengan saq teparan bertakwa, saq bedoe, napi aran, saq tejanji siq Allah Ta'ala surga seluas langit dait bumi nike. Pertama, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Ciri saq pertama, kata Allah, dengan bertakwa nike adalah orang-orang yang yunfiquna ma umiru bi infaqihi alal wajhil matlub minhum minaz zakati was sadaqati wan nafaqat ala man lahu haqqun alaihim wan nafaqat fil jihadi wa ghairihi min subulil khair, yunfiquna dzalika fis sarra'i wad dharra, la tahmiluhumus sarra'i war raha ala hubbil mal wasyuhhu fihi tama'an fi ziyadatihi, wa la tahammuluhumus syiddah wad dharra ala imsakil mali khaufan minal hajati ilaih. Syekh Saleh Al-Utsaimin, beliau menyebutkan dalam kitab niki bahwa di antara sifat dengan-dengan saq tesiepan surga siq Allah Ta'ala, saq seluas langit dait bumi niki adalah dengan-dengan saq nafkahan harte bende maraq berembe entan saq tesuruq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq jalan-jalan yang kemudian mendatangkan ridha Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni dengan mengeluarkan zakatnya, mengeluarkan sedekahnya, memberikan nafkah kepada orang-orang yang memang berhak untuk mendapatkan nafkah darinya, digunakan untuk berjihad di jalan Allah, digunakan dalam hal-hal kebaikan, yang semua niki insyaallah alal wajhil matlub, yakni jalan yang memang dituntut tiang pelungguh sami untuk mengarahkan hal yang Allah berikan berupa harta benda niki di jalan yang benar. Jadi Bapak Ibu jamaah yang tiang muliakan, menafkahkan harta fis sarra'i wad dharra, baik di saat lapang maupun sempit, merupakan salah satu sifat hamba-hamba Allah yang bertakwa. Artinya tiang pelungguh sami mut bait oleh ayat niki. Tiang pelungguh sami mut mele jari penghuni surga, ada jari manusia saq derma. Derma ringan tangan untuk membantu, memiliki kepekaan sosial. Bahasa kasar tiang pelungguh sami leq Sasak niki, ndeq sampai ite nganget dengan ngengat. Bahasa lain malik jamaah, bahwa leq ayat niki Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat membenci dengan-dengan saq memiliki sifat pelit, kikip, medit, rumpit. Dengan-dengan saq ndeq mele sugulan harte benden, saq tunah harte benden. Malah-malah mohon maaf, ampure Bapak Ibu jamaah yang tiang muliakan. Kalau harta benda kemudian teican jok salah sopoq panjak Allah Ta'ala, termasuk leq salah seorang saq araq leq side tiang niki, istilah gubuk mungkin terkenal tesugih, laguq ape tepelit, kikip, medit, rumpit, det, maka sendeqman Allah Ta'ala ndeq rede, ndeq gemes, ndeq cumpu siq panjak maraq meniki, pade manusia pun masih ndeq gemes. Tunas pelungguh sami ketuan diriq de masing-masing. Araq ketaoq de dengan sugih, pelit. Dendeqman maraq udin sopoq dengan, oh, tie dendeq endeng harte, dendeq endeng kepeng. Dose doang ye endeng masih ukuran ndeq tebeng siq pelit. Kire-kire tedemenan ndeq leq gubuk. Kire-kire dengan-dengan saq maraq meniki ande katen bilin dunie. Ande katen mate. Sai saq seneng? Saq paling seneng pertame jelas ahli waris. Bahkan ahli waris ini kadang mun ketaoq maraq menike, piran gamaq ya pelot saq toaq ni. Maaf jamaah, ande katen harte niki tejauq dengan care saq berenggem, istilah pelit, kikip. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi dengan-dengan saq maraq meniki, eraq jamaah, yang tedatengin langsung siq harte niki, ye sine telilit. Nauzubillahi min dzalik. Bapak Ibu jamaah yang tiang muliakan, tiang ketuan pelungguh sami dan jawab terang-terangan. Mbe taoq de mele side posisi jari dengan saq lemuh ape dengan saq pelit? Tedoq deh. Mele de jari dengan lemuh ape dengan pelit? Setiap kelemaq, setiap kelemaq ndeq araq libur ampuq. Dekan amun ite istilah leq dunie niki araq libur. Amun Allah Ta'ala ndeq wah liburan, due malaikat turun jok dunie niki. Saq due malaikat nike enggaq tugas bedoe, ndeq araq lain. Ampun ndeq wah endah bosen, ndeq wah lelah, ndeq wah maraq ite kelelah kene bedoe, ndeq. Karena Allah perintahkan enggaq tugas bedoe. Napi unin doen? Saq sekeq, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Saq sekeqan malik, "Allahumma a'ti mumsikan talafa." Malaikat saq pertame baruq, enggaq nunin tesuruq bedoe siq Allah Ta'ala, "Ya Allah, ican dengan-dengan saq lemuh, dengan-dengan saq derme, dengan-dengan saq ringan tangan, peduli jok dengan lain, bantu dengan lain, dengan saq butuh, berikanlah ya Allah penggantinya." Sekiran bejonjok, sekiran berbeng, malaikat doean ini napa tuan guru yang langsung memang ie entan tetugesan siq Allah Ta'ala untuk doe dengan-dengan saq lemuh niki, aden tican baiq malik peromboq harte bende siq Allah Ta'ala. Saq sekeqan, "Allahumma a'ti mumsikan talafa." Ya Allah, ni panjang de pelit, kikip, medit. Berikanlah kerusakan kepada apa yang Kau berikan kepadanya. Hancurkan Habiskan hartanya, ya Allah. Dan jamaah yang tiang muliakan, jujur, dalam kehidupan kita sehari-hari, sang mungkin amun araq dengan ndeq nunas mele tepeng kelebihan, sang mungkin pelih menjaga. Secara umum tiang pelungguh sami amun tiur rezeki ndeq naraq dengan belakoq sekediq. Tunas tetundeq. Araq kire-kire dengan wah bedoe, "Ya Allah, tunas rezeki sekecet baik, dendeq lueq-lueq. Dendeq de sampe beng kepenoq-penoq, ya Allah, araq sekediq sekali saq bau cukup bilang jelo doang." Secara umum doen tiang pelungguh mun rezeki nunas telueq-lueq. Laguq sekiranya tiang tican siq Allah Taala doe tetekabulan, adeq disambung baik, ya Allah, tunas rezeki lueq laguq adeq dendeq jari dengan saq pelit, kikip, medit. Karena sekali lagi jamaah, tiap hari, tiap kelemaq Allah Taala turunan malaikat saq bedoe khusus untuk orang-orang yang mencintai harta sampai ndeq bani kadu harta sama sekali. Bahkan araq dengan saq sugih, dendeq ojok dengan lain, jok diriq mesaq doang kadang-kadang lueq saq pelit. Contoh, bekanduk-kanduk kadang ndeq bani. Maaf, beleq-beleq. Ye jari-jari lonto siq daun-daunan. Jelo niki daun kelor, lemaq lembain, lat daun sager, suleq malik daun ketujur. Iye doang telito latihan. Terus anden bekanduk. Amun beli tempe, beli tahu, kadang-kadang den tesiong. Jari siq tepenget-penget doang. Berembe tadan. Karena iye endah ntan tesuruq siq dokter. Ndeq tebeng beminyak. Ndeq tebeng beragi. Ndeq selapuq ndeq tebeng. Kire-kire maiq dendeq sugih mun maraq niki. Melen de sugih. Kadang-kadang maaf malik. Ndeq mauq nikmatin kekayaan nike. Selapuq maraq atur tiang saq baruq. Begule ndeq tebeng, besie ndeq tebeng. Napi malik, benasiq puteq ndeq tebeng. Jari napi saq tebeng? Sungguh, sungguh sangat-sangat menyakitkan. Bedoe entah harte bende laguq ndeq tepuas. Selapuq terbatas. Muq kadang maaf maraq urin saq baruq. Ande-ande nie pelit kikipan tadah leq anak mesaq doang. Demen sakaratul maut, ndeq tebacean kalimat la ilaha illallah leq kentok. Laguq saq takutan, ngunin tepesek, mbe tode kuluq surat-surat nuq bapaq. Mbe tode simpen ne. Nauzubillah, summa naudzubillahi min. Di dalam sebuah riwayat hadis Nabi jelasan, harta kamu yang sesungguhnya adalah harta yang kamu pakai, yang kamu gunakan, yang kamu belanjakan di saat kamu masih hidup dalam kebaikan. Jelas, jamaah? Jelas? Araq pembangunan masjid butuh sumbangan pelungguh dibebankan sekian, dengan ringan tangan pelungguh keluarkan uangnya. Bahkan dakat ndeq telakuan sekalipun, pelungguh sami berpikir, base kasar jamaah, ape kire-kire yaq kangenan lemaq demen kuah bilin dunie ni. Amun harte bende kekayaan niki jujur jamaah. Amun noh beselekep imen tengkah naraq nyawe ente. Ite yaq tulean jok kubur asal tetanaq. Ndeq naraq yaq teselipan harte bende sama sekali. Bahkan temaap, beleq-beleq mun tengindeng. Sai-sai mate, yan sugih, yan jari pejabat, yan orang terhormat sekalipun, tetep kain puteq sin tebungkus. Ampoq kain puteq sai sin tebungkus nike, maaf, ndeq naraq saq solah-solah, saq aran kain kapan, sampun deserminan. Araq saq solah-solah kain kapan, saq lembut, saq alus, saq mahal, ndeq naraq. Ye rate. Sengaq kemben, ndeq nuah araq ceriten mayit jangke detik niki komplain. Ndeq naraq sampai detik niki mayit gare-garen kain kapan ye kasar tekaduan, Pakai mai lalo angen no. Ndeq naraq. Ketika jasad niki terbujur kaku, manusia engkah bekemeleq, manusia engkah naraq tuntutan jok dunia. Araq sekeq yan harepan, sangu bekel waktu masih hidup, ye lueq ape ndeq, yan cukup napi ndeq untuk perjalanan panjang yang tidak ada akhirnya. Maka mudah-mudahan tesadar jamaah. Napi saq tican tebedoen temangkin niki, taun tejaq kadu, taun tejaq jauh, kenaq jaq lain tejauh, maka aget insyaallah. Laguq ndeq sampai masih liwatan lalo. Aduh anak-anak, aku lelah. Jangken maraq botor, usang ngereh ke PT apa-apa ni. Wah, ngendengah leq pengajian. Nane te pade boyaq sangun ni. Nane te pade berjuang selama ni idup, bisang harte bende ni. Maksud juaq lemaq mun mate umaq dengan saq idup ini, ini kadang dengan idup nike araq saq bersyukur, araq saq ndeq. Aku kanak yaq kadu lalo lito late doang jok Mekah. Mele ke kadu umroh, wiq nuleq araq sebulan, malik jual tanaq sepetak, malik lalo. Lemen tulak malik lemaq jarak sekian bulan, malik mele lalo. Pun sementara anak-anak araq, amun meniki entan dia bisang isiq side doang, atau kadun tejok masjid bisang teh setenge tanaq, setenah beng jok masjid, sisen setenah pelang duaq malik beng jok madrasah, sisen malik kadun sini lito late jok Mekah. Mun de mate, insyaallah begeletakan duah badeq ke ndeq terunguq. Nah, maksud ke tiang jamaah, tepikiran diriq, tepikiran masih ahli waris. Laguq maksud yang tiang ingin sampaikan pesen jok diriq tiang dait pelungguh sami, dendeq teberenggem lalo saq bahase kasar baruq, saq pelit kikip medit, jangke-jangke yaq tesugulan harte untuk kebaikan dait tebani, bahkan untuk diriq temesaq masih teperekengan, sadarlah. Apa yang Allah titipkan tidak ada yang abadi. Napi saq tebeng tisiq Allah Ta'ala bersifat sementara. "Wa ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin," manik Allah Ta'ala di dalam Al-Quran. Apa yang ada pada diri kalian semua musnah. Yang ada di sisi Allah lah yang akan abadi. Jelas jemaah? Jelas. Semoga tiang dan pelungguh sami sekira teican amanah harte bende, adeq tejauhan baik dengan sifat kikir dan pelit. Mudah-mudahan kita diberikan menjadi orang yang derma, jadi dengan saq lemuh, jadi dengan saq pemurah, ringan tangan, peduli kepada orang-orang yang membutuhkan. Amin. Ya Rabbal. Saq beleq ongkat beramin, saq ndeqn wah tejonjok-jonjok. Ngalah aget nane nie jerih, tie saq sugih-sugih tian simaq eten, dengah eten. Mudahan adeqn tetep ye be tebahas. Unin saq kurang saq mampu-mampuan tadah nunduk, empang bahas saq meni-meni endah. Jamaah hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat yang tiang muliakan, saq kedue sifat dengan-dengan bertakwa leq ayat saq baruq. Masih de kawe telanjutan. Yo, penggitan jelo. Lanjut. Yang kedua adalah wal kadhiminal ghaidha. Sifat orang bertakwa saq teican siq Allah Ta'ala eraq serge seluas langit dan seluas bumi, orang-orang yang bisa menahan emosi. Dengan-dengan saq tao tahan gedek. Dengan-dengan saq tao tahan amarahnya. Ibu-ibu, bapak-bapak. Molah ape sengken niki? Molah napi sengken? Wah dedengah piring melayang. Wah dedengah cangkir gelas belah. Bahkan kadang kace bale remuk. Suare kemudian ribut. Ye kembe nike penghuni bale? Ye kembe? Ye besiaq. Ye ribut. Ndeq tao tahan emosi. Araq dengan jangken bedaraq biwih. Araq dengan jangken teriq bis gigin. Bahkan leq imen masih daraq, puas terasa. Itu karena dia melampiaskan amarahnya. Allah sebut, Ciri penghuni surga dengan saq tao tahan gedaq. Terus terang jamaah, berat. Kadang-kadang dengan aku ndeq tao meksini harus kelampiasan. Apa-apa dait keteteh. Silaq amun ie entan jaq teteh wah, laguq ndaq teteh senine dah. Nyesel dah lauq. Dakaq-dakaq jaq teteh, boyaq saya de boyaq teteh tisu. Boyaq saya de teteh piring, laguq piring-piring saq plastik. Sengaq kembeq, amun selapuq ape saq pecah belah ie de teteh, ndaq side kemudian nyesel di kemudian hari. Maraq sopoq cerite tetun jage ndeq jage. Sopoq semame mun sili enggaq doang. Daripade muen senine nian bogem, bongen senine nian jari korban, pokok pecah belah ie doang pilin, teteh saut. Siq ie doang kebiasaan semame niki, suatu saat ie bisa ngapa-apaan teteh. Belah. Maraq lemaq kelemaq, maaf, searan dengan senine semame jaq laguq jamaah sang wah jage pade dait endah. Kadang-kadang unik dengan senine semame. Kemalem besiaq, bebeleq-beleqan nongkat selapuq ape belah. Kadang-kadang lemaq aru-aru bepade bebasaqan bulun. Silaq terjadi ndeq? Terjadi ndeq? Mungkin saq bejawab ie girang. Maksud tiang jamaah, itulah uniknya rumah tangga. Yang kadang-kadang maaf, ie siq ndeq tao intervensi, ikut campur terlalu dalem. Yaq tebele-bele laloq maraq uni saq baruq. Malem ubian besiaq, aru-aru pade bekerap-kerap bulu. Jadi kembeq. Nah, maksud ke tiang kemudian jamaah, rumah tangga itu hal yang sungguh sangat luar biasa. Laguq sekeq tepesen te, jadilah orang yang jangan, kalau bisa tahan amarahmu. Jadi maraq cerite saq baruq tiang lanjutang. Ie doang tan kebiasaan semame niki. Demen kemalem besiaq nike ie bisa maraq lemaq aru-aru wah pade solah, pade kerap-kerapan bulu, bekemos-kemosan. Karing sugulan penyampah, ngoneq ponjon wah sugul. Karena ponjon ndeq naraq belah. Kemudian kanduq-kanduqan saq araq siq tetakaqan-tetakaqan, karing piring saq isiq ni agi nasi. Yaq belakoq ineq ngubian ye bisisiq. Kereng lalong kelat. Nyesel jamaah, dan penyesalan selalu ada di kemudian hari. Jelas jamaah? Amarah, gedek, sifat tabiat manusia. Sang maaf jamaah, kalau tiang pelungguh sami bayangan, mun bade-bade kamu dengan jari ustad, tuan guru, ndeq tao gedek, pade doang. Berembe-rembe tingkat ilmu, wayah semasjid niki kitab, mun manusia nempel merek leq diriq, ya sifat manusia, ye tao doang gedek. Tiang pun dakaq-dakaq kemos-kemos leq julun, dah mun dia tijuh kegedek ke. Tiang pun dakaq solah ruaq leq meriki, amun tiba-tiba ya sempat tak macem munin depuni, ya tijuh ke leq julun, ndeq naraq salaq. Taun te. Ya tes mai ustad nin dia ngajahan tahan amarah. Lah laguq saya gumane sengaja ni julun tecoba manusia sifat. Laguq Allah sebut, amun mele jari saq dengan mulia, al-kadhiminal ghaidha, bisa menahan amarah. Napi kelebihan jamaah? Pertama, Allah siapkan sorga seluas langit dan bumi. Saq kedua, kelebihan dalam sebuah hadis Nabi katakan, "Man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunfidhahu, da'ahu Allahu yaumal qiyamah ala ru'usil khalaiq, wa yukhayyaru minal huril ini ma sya'a." Sai-sai dengan saq tao tahan gedek, bisa menahan amarahnya, padahal ye mampu, ye bau isin lampiasan amun mele gedek, mele demak piring, inget tahan te laun kereng siq kekelat. Mele te besiaq, mele te bejaguran, inget ada hukum, tahan diriq te. Maka insya Allah jamaah yang muliakan, kata Rasulullah di hadis baruq, sai-sai, entah mame, entah nine, toaq maupun odaq, bau sin tahan gedek, maka padahal ye bau isin ye lampiasan, maka kata Rasulullah, eraq leq jelo kiamat, akan dipanggil oleh Allah di hadapan seluruh makhluk saat nike dan disuruh oleh Allah untuk memilih bidadari-bidadari sorga yang diinginkannya. Subhanallah. Bapak-bapak, jelas? Mele ndeq mauq bidadari? Mele ndeq mauq bidadari? Engkah sempataq senine nde. Engkah empuk senine nde. Engkah zalimin senine nde. Saat deside tesempataq, tedoq baik, sabar. Saat side tomeh, tedoq baik. Saat side macem tande tegerumunan, tedoq baik. Amun tesalaq. Jelas niki? Laguq amun tekenaq, berusaha untuk menjelaskan dengan cara yang baik. Dendeq mele jelapan tan tangkat, ape saq araq side mele ngemper. Mudah-mudahan kita semua teican kesabaran. Karena sesungguhnya pesantren Ramadan sebulan sawiq nike tiang pelungguh sami tedidik jari dengan-dengan saq sabar. Tunas jamaah, lueq dengan mungkin leq puase wiq nike tepancing emosi, laguq inget diriq entan puase, maka dia berusaha meredam, menahan diri. Bahkan kadang mungkin dengah dengan, aku baru becerite, bis tam becerite, ndang gedek sili. Untung inget diriq ke puase. Ande ndeq meno jasang remuk gigi nisiq kah. Dengan nike ye gedek. Laguq inget diriq entan puase, menahan emosinya. Maka insya Allah, menahan emosi salah satu sifat orang-orang yang bertakwa. Terakhir, jam pire niki? Masih bau kali sekiq doang. Sifat orang bertakwa di ayat saq baruq, al-afina 'anin nas. Orang-orang yang legowo, buka hati, buka pintu maaf selebar-lebarnya, memberikan maaf kepada orang lain. Bapak Ibu, saq tesebut leq ayat niki al-afina 'anin nas, dengan saq ngemaapan, ndeq dengan saq ngendeng maaf. Ingat jamaah, maka dengan saq ngemaapan tersebut yang mulia, yang mendapatkan janji Allah berupa surga, karena dengan saq ngemaapan niki posisi dia berada di posisi yang menang. Dalam artian kata jamaah, ye kenaq tibe-tibe tejagur ndeq naraq salaq. Tibe-tibe tebait kepeng teteduq-teduq. Tibe-tibe tetiur macem muni. Ape tiaq berbeng maaf, ini bukan hal yang ringan. Silaq jelo. Amun tengendeng maaf, mungkin maaf menurut tiang lebih gampang karena ite sadar tentang tesalaq. Apalagi teketaoq diriq tesalaq, sang den berat imen tiat bejonjoq kene ngendeng maaf. Laguq amun posisi ite kenaq, niki tanaq deh. Saat tukur-ukur, ndeq jaq lueq entan tebait semeter laguq kali 10, 10 are. Kire-kire pire yaq jari? Mo tibe-tibe dengan niki ngendeng maaf, aku salaq, wah, kebait tanaq deh semeni. Ndeq naraq ngendeng izin, ndeq naraq bebaraq bejulu. Tibe-tibe kemudian hak-hak side terzalimi, diambil. Ini orang yang afin, memberikan maaf, adalah orang yang posisi dia berada di atas. Dia menang, dia kena. Tapi memaafkan kesalahan orang. Sungguh niki hal yang sangat sulit, jamaah. Nden molah laguq sengaq semua yang disebut tadi bukan hal gampang, maka Allah berjanji hadiahnya adalah sorga seluas langit dan maka jamaah yang dimuliakan, Idul Fitri sudah berlalu. Tapi masih suasana hari-hari ini adalah hari di mana kita bersilaturahim. Maka saq masih simpen dendem, saq masih ndeqman mele ngemaafan, amun tetetu meletan saq aran sorge niki, lepaskan angen, pikiran, saq dendem, saq sakit tangen bertahun-tahun. Dakaq de jaq side kenaq side paran diriq de, ya tesimpen dendem, ya tesimpen gedeg, ndeq naraq manfaat sama sekali, jamaah. Jujur, Amun tesimpen mas, mangkin itaik kajian mas. Amun dia jual, jelas sida bebati. Ya tesimpen kepeng, insya Allah pada saat debutuh, sida tinggal dantu kepeng nike. Manfaatnya jelas. Ya desimpen manok, bembeq, sampi, insya Allah ngoneq-ngoneqan beromboq jarin, berkembang biak. Laguq amun dendem ya desimpen, gedek ya desimpen, ndeq naraq sama sekali, jujur, ndeq naraq kelebihan. Justru dendem, gedek ya tesimpen semakin menambah penyakit leq diriq dengan saq simpen dendem. Sadar, jamaah. Coba kebeng de contoh. Niki si A saq ndeqn mele solah, niki si B paden, ndeqn wah besapaan aran 3 taun wah niki. Apun bedait oleq gang Kocet. Nie dateng langan timuq, sasekian, sasekian dateng langan bat. Wah gedung pade tame leq gang Kodeq. Kire-kire berembe, nu langan tu wah jaq penggitan. Berembe angen. Bau siq bayangan ya kan? Maka jaya kancet bedait manusia ni. Laguq lolos tu. Berembe ruen tiaq belampaan saling engosin, batin tersiksa, penyakit dateng. Saat araq acare rewah, acare kembe kebetulan nie araq bejulu leq tu, ndeqn araq taoq lain taoq tiaq tokol kecuali enggaqan. Yaq tetokol bedereq. Ndeq tuah besapaan betaun-taun berembe angen te. Tersiksa batin. Maka jamaah, al-afina anin nas, menjiwa pemaaf adalah hal yang subhanallah sangat berfaedah, bermanfaat dunia sampai akhirat. Maka mudah-mudahan tiang dan pelungguh sami dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Taala menjadi jiwa-jiwa pemaaf. Mudah-mudahan Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang dan pelungguh sami terdidik dalam pesantren Ramadan selama 1 bulan. Mudah-mudahan bisa kita teruskan menjadi bekal modal tiang pelungguh sami selama 11 bulan ke depan. Semoga kita juga sehat walafiat selalu. Adet kican baik malik bedait kance bulan suci Ramadan yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa tilawatana wa du'aana wa jami'a ibadatina wa tammim taqsirana ya Allah ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna min ibadikal muttaqin. Allahumma ja'alna min ibadikal muttaqin. Allahumma ja'alna min ibadikal muttaqin. Ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf bila ada yang kurang. Atas nama pribadi tiang Haji Ilham Yusron, mohon maaf lahir dan batin. Mun araq dose, salaq, khilaf, keliru tiang jari manusia, dan mudah-mudahan Allah menerima doa-doa kita semua. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak Haji, Bapak Haji, kesempatan bagi.